En onse Johanes Series, wie haben dit Buak derchjegonen, wie proowen daut noch Varsch fa Varsch derchgonen. Un wie wellen vondoag wada wieda. Un vondoag daut Thema fa vondoag es, Jesus sien Sennen, ooda sien Sennen es Woarheit. Daut waut Jesus lieren deed, daut waut Jesus es, es Woarheit. Wie wudden kjennen sajen, en jewesse Wäaj aunfangen met eene Froag, un woo kjenn wie weeten, daut daut waut Jesus lieren deed, es Woarheit? Un daut es de Auntwuat waut Jesus vondoag jäwen deed. Wie woaren vondoag twee Städen derchgonen, wäajen Tietwies en dise Series, un de ieeschte Poat es en Johanes Kapitel 5, 19 bat 47. Un hia woa wie een poa Thema derchgonen un seenen, woo Jesus sajcht, daut hee daut Rajcht haft, om daut Evangelium utlajen fa ons, openboaren fa ons, soo daut wie kjennen von Läwen, ooda to Läwen gonen von de Doot. Soo, hee fangt en dän 19. Varsch aun en Kapitel 5 un hee sajcht es dit. Dan säd Jesus to an soo: Ekj saj junt oprechtich, de Sän kaun ut sikj selfst nuscht doonen. Hee kaun bloos daut doonen, waut hee sien Voda doonen sitt. Waut de Voda deit, deit de Sän uk. Soo, wie seenen von dise Varsch hia irjentwaut, waut sea oppfaulent es. Ekj hab foaken äwa de Jedanken jedocht, daut Jesus kaun metfeelen met aules, waut wie derchgonen. Un een von de jratste Kjamp, waut wie aus Menschen haben, ekj weet fa mie perseenlich, waut ekj foaken hab, es, woo kaun ekj em Gloowen met Jesus waundlen? Daut es noch mol schwoa, ons Vetruen en Gott to saten. Un wan wie denkjen aun daut Jesus Christus aules metfeelen kaun, wie läsen dit en Hebräa, woo es daut, daut Jesus kaun metfeelen, woo daut es, om Vetruen un Gloowen motten haben aun Gott? En dise Varsch jeft ons een kjlien bät eene Auntwuat to daut. Jesus Christus, un wie läsen en Filippa Kapitel 2, daut Jesus Christus sat sien Rajcht om soo aus Gott sennen äwa Sied, soo daut hee kunn daut soo aus een Kjnajcht sennen oppnämen. Soo, wie seenen hia, daut wan Jesus daut uk kunn doonen, ut sikj selfst, wiels hee Gott es, hee sat daut apoat, soo daut bloos daut, waut de Voda von am velangen deed, deed hee. Soo, hee kunn nuscht ut sikj selfst doonen. Un dit es de Grunt von woo wie weeten, daut daut, waut Jesus lieren deed, es Woarheit. Daut, waut Jesus lieet, es Woarheit, wiels daut von Gott kjemt. Nich bloos von ut sikj selfst, oba wiels hee von Gott kjemt un von dän Voda räden deed. Un dan wieda sajcht hee, hee deed bloos daut, waut de Voda well haben, hee saul doonen. Un dan 20. Varsch: De Voda es dän Sän goot un wiest am aules, waut hee deit. Daut es nich daut en de Dreeeenichkjeit, daut de Voda un de Sän un de Heilje Jeist gaunz privat sent, daut see bloos eemol de Moonat een Meeting haben, derchräden un äwaräden, waut doa aules saul passieren. Nä, dee sent en Eenichkjeit. See weeten emma om aules, waut de aundra deit. Doa sent dree Persoonen, oba doa es soone Eenichkjeit, daut dee eent sent. Soo daut es, waut Jesus hia sajen deit. De Voda un dän Sän es, dee es dän goot un wiest am aules, waut hee deit. Doa es nuscht, waut plietsch jehoolen es von Jesus. Wan hee uk een Kjnajcht wia, wan hee uk Mensch wia. Un dan en 20 un 21 lieet daut wieda. Un hee woat am noch jratre Woakjen wiesen, soo daut jie junt wundren woaren. Wiels soo aus de Voda de Doodes oppwakjt un Läwen jeft, jrod soo jeft de Sän uk daut Läwen, wäm hee well. Soo, waut es de jratre Woakjen, waut wie wudden noch seenen derch Jesus Christus? Jesus Christus siene Oppstonunk vom Doot. Doa es kjeen jratret Wunda passieet en aule Tiet aus dän Wunda. Daut es de jratste Tieekjen toom wiesen, daut wie kjennen daut aunnämen, daut vetruen, daut waut Jesus lieren deed. Wiels de jratste Wunda wudd noch komen. Un daut wia, wan Jesus vom Doot oppstunt. Un dan lieet Jesus, wie woaren vondoag seenen, doa sent mea Varschen, waut wan wie dee nich toopbinjen doonen un toop vestonen doonen met aundre Varschen, daut hieet sikj meist soo, daut et sikj wadasproaken deit. Un daut es em 22. Varsch. De Voda recht kjeenem, oba dee haft dän Rechten aula däm Sän äwajäft. Poa Sindach trigj haud wie eene Bootschoft aun Johanes Kapitel 3. En dän 17. Varsch, doa sajcht et dit: Wiels Gott schekjt sienen Sän nich to de Welt, om dee to rechten, oba de Welt derch am kaun jerat woaren. Soo, dan dise beid Varschen sikj wadasproaken. Sent väle, waut Spotta sent jäajen dän Gloowen, dee sajen, jo, kjikj mol, de Bibel kaun nich Woarheit sennen, wäajen dise twee Varschen dan sikj wadasproaken. Oba ekj jleew, daut wan wie een kjlien bät een Staup trigjnämen doonen un seenen, waut lieet Jesus hia, dan kjenn wie de Meenunk vestonen. En Kapitel 3, de 17. Varsch, waut Jesus doa, ooda waut Johanes doa lieren deit, es dit. Hee rät nich von wäa Jesus es, hee rät von wuarom Jesus kjeem. Jesus Christus kjeem fa de ieeschte Mol to Welt, daut hee kunn de Welt raden. Hee wia Rechta, hee es Rechta, oba daut wia nich de Uasoak, wuarom hee daut ieeschte Mol kjeem. Un daut es von waut Johanes en Kapitel 3, de 17. Varsch sajcht. Hee sajcht, wan Jesus to Welt kjeem, hee kjeem nich toom rechten. Wuarom kjeem hee? Toom raden. De Rechta kjeemen toom raden. Un dan de Kapitel 5, de 22. Varsch, lieet ons doa, wäa Jesus es. Daut hee daut Rajcht haft toom rechten, wiels hee Gott es. Wie läsen uk en mearere Varschen, daut Jesus woat rechten. En Matäus Kapitel 25, 31 bat 35, rät daut von, woo Jesus woat de gaunze Welt rechten. Un soo wieda läs wie uk en daut Niee Tastament, daut aule Dinja woaren unja Christus siene Feet sennen. Hee es de latsta Rechta. Dan 26 en Johanes Kapitel 5 läs wie wieda: Soo aus de Voda Läwen en sikj selfst haft, haft hee däm Sän daut uk jejäft, Läwen en sikj selfst to haben. Un hee haft däm Sän uk daut Rajcht jejäft toom rechten, wiels hee de Menschensän es. Wuarom haft Jesus Christus daut Rajcht toom ons rechten? Wie sajen foaken, kjeena haft daut Rajcht toom mie rechten buta Gott. Un daut es uk Woarheit. Jesus Christus haft daut Rajcht toom ons rechten, ons väasajen, krakjt sajen, woo wie läwen sellen. Wuarom? Wiels hee de Menschensän es. Un wie läsen en de evangelische Bieekja, waut Jesus met dit Wuat meent, de Menschensän, hee es Gottes Sän, wäa Mensch wort, soo daut hee kunn ons raden. Daut es wäa hee es. Wiels hee Gott es, kaun hee un hee deit ons rechten. Dan wieda läs wie daut hee deit ons rechten, nich no daut waut am bloos jefaulen deit, oba daut waut fa dän Voda jefaulen es. Oba dan lieet Jesus wieda en 24 bat 30, daut hee es nich bloos de Rechta, hee halpt ons wada denkjen, daut hee de Rada uk es. 24 sajcht hee: Un ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es von Doot toom Läwen jekomen. Soo, wan Jesus Christus uk daut Rajcht haft, toom ons rechten, un irjenteena, waut irjentwaut jedonen haft, waut buta Gott sien perfekten, vollkomenen Wellen es, haft jesindicht. Un Jesus Christus woat daut rechten. Hee kaun daut rechten, hee haft daut Rajcht om daut rechten. Oba Jesus Christus halpt ons wada denkjen, wuarom hee kjeem. Un hia vebinj wie daut wada met Johanes Kapitel 3, de 17. Varsch. Hee es nich jekomen daut ieeschte Mol toom ons rechten, hee es jekomen toom ons raden. Hee halpt ons wada denkjen, woo wie dise Radunk aunnämen. Wie nämen daut aun derch Gloowen. Wäa aun am jleeft, haft daut eewje Läwen. Ekj well ons wada halpen, ekj weet, mank ons Dietsche es doa foaken een Twiewel. Kjenn wie daut werkjlich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben? Waut Jesus hia deit, hee nemt aule Twiewel wajch un hee deit daut sea jlikj utlajen. Sea, meist simpel, daut daut eefach es. Hee sajcht hia: Wäa mien Wuat hieet un daut aun däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, hee sajcht hia, un wan jie june Bibeln tieekjnen doonen, wudd jleichen, daut jie dit unjasträkjen deeden, haft daut eewje Läwen. Dee haft daut. Kjeen Twiewel. Gaunz kloa jeschräwen. Un waut passieet, wan wie daut eewje Läwen haben? Hee sajcht, hee kjemt nich en daut Jerecht. Soo, de Rechta es dee, wäa uk de Radunk jäwen deit. Soo, Jesus Christus, wan hee uk daut Rajcht haft toom rechten, hee jeef sikj selfst aus een Opfa, hee wudd sikj noch jäwen, wan hee dit sajen deed, hee wudd sikj noch jäwen, soo aus de eewje Opfa, daut aule dee, wäa am jleewen deeden, wudden nich unja sien Jerecht komen. Oba ekj well ons vondoag halpen denkjen, wan wie nich Jesus Christus aunnämen doonen aus ons Rada, dan blift bloos een Dinkj äwa, daut Jesus Christus bloos ons Rechta es. Eent ooda aundret. Ons Rada ooda ons Rechta. Un wie wellen secha sennen, daut wie unja siene Radunk sent, soo daut wie brucken nich unja siene Rechtunk komen. Dan lieet hee wieda, daut hee brinjt Läwen. 25. Varsch sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, de Tiet kjemt un es aul hia, daut de Doodes de Stemm von Gott sienen Sän hieren woaren, un dee, woone daut hieren, woaren läwen. Soo, waut Jesus hia lieren deit, es, daut onse Radunk haft twee Poat. Daut, waut aul es, un daut, waut noch woat komen. Onse Wadajeburt es aul foadich, oba noch uk nich gaunz foadich. Onse Wada, hee sajcht hia, eene Tiet aul, waut hia aul es. Waut rät hee? Hee woat Läwen jäwen. De Tiet, waut aul es, es de Tiet, wua wie nu läwen. Wäa Jesus Christus aunnämen deit, woat wadajebuaren un wie haben daut eewje Läwen. Onse Seel, ons Jeist woat wadajebuaren. Oba daut kjemt noch eene Tiet, wua onse Wadajeburt foadich woat woaren. Hia rät hee von, wan aul de Doodes Gott siene Stemm woaren hieren, see woaren wada läwen. Un daut es de Dach, wua wie aule wieda wajch no kjikjen, onse eewje Hopninj, daut wie daut eewje Läwen woaren haben. Nich bloos, daut wie woaren seelisch, jeistlich daut eewje Läwen haben, oba kjarpalich uk. Daut wie woaren en dän latsten Dach wada een Kjarpa kjrieen. Wieda rät Jesus, daut hee rechten woat, wan hee trigjkjemt, en 28 bat 30. Un hia seenen wie, woo daut toopaussen deit, hee beid Rada es un uk de Rechta. Dan 29, de latste Poat, sajcht hee: Dee, waut Goodet jedonen haben, stonen opp toom Läwen, un dee, dee bie äare beese Woakjen jebläwen sent, stonen opp toom jerecht woaren. Soo, waut lieet Jesus hia? Lieet hee, daut wie woaren derch onse ieejne Woakjen jerat? Meent daut, dee, wäa goode Woakjen doonen, sent seelich, dee, wäa mea schlajchte Woakjen doonen, sent nich seelich? Nä, waut Jesus hia lieren deit, es, daut wie woaren seenen, wäa jejleeft haft, wäa sien Vetruen en Jesus jesat haft, derch äare Woakjen. De Woakjen sent een Bewies von dän Gloowen, waut doa es. Un wäa nich en dit Gloowen es, un wäa daut nich bewiesen deit, daut see dit Gloowen haben, daut es nich äare Woakjen, waut an raden deit, oba de Gloowen, waut de Woakjen wiesen doonen, wäa daut nich jedonen haft, wäa nich jejleeft haft, wäa nich Jesus aunjenomen haft, daut sajcht hia, see stonen, dee sent en äare beese Woakjen jebläwen, stonen opp toom jerecht woaren. Waut Jesus hia lieren deit, es waut Johanes lieren deed en Johanes Kapitel 3, de 18. Varsch. Wäa nich aun dän Sän jleeft, es aul jerecht, wiels see nich en dän Gottes Sän jleewden. Un dan en 31 bat 47, ekj weet, wie gonen dise Varschen nu bosich derch. Oba dan lieet Jesus, daut sien Zeichnis, waut hee jäwen deit, von wäa hee es un waut hee jekomen es to doonen, es Woarheit. En 31 sajcht hee dit: Wan ekj fa mie selfst sajen wudd, es waut ekj saj nich woa. Waut Jesus hia lieren deit, es daut en daut jüdische Jesaz velangd de Jesaz daut, wan wäa een Zeichnis jäwen deed, daut sull nich bloos dee sennen, waut daut Zeichnis jäwen, doa sullen noch twee ooda dree biestonen, dan daut daut Zeichnis aunjenomen woat aus Woarheit. Soo Jesus sajcht hia, fa de Menschen, om daut aunnämen, waut hee jesajcht haft, daut es wichtich, daut doa noch Zeichnissen sent. Waut sent dise Zeichnissen? De ieeschte es Johanes de Deepa. Hee stunt aun fa de Woarheit. De tweede es de Woakjen, waut Jesus deed, toom wiesen, daut de Voda am schekjen deed. Wie seenen dit en daut näakjste Poat von 36. Un dan en 39 bat 40 sajcht hee, daut de Schreft rät von am. De Schreft wiest no Jesus. Daut daut, waut Jesus jedonen haft, es Woarheit, un daut, waut Jesus lieren deit, es Woarheit. Hee sajcht es dit: Jie säkjen en de Schreft, wiels jie meenen, doabennen daut eewje Läwen to haben. En de Schreft es daut grod, dee von mie rät. Oba jie wellen nich no mie komen, daut jie daut eewje Läwen haben kunnen. Waut Jesus hia lieren deit, es, woo väle Menschen äa Gloowen aun seenen doonen. Weet jie, daut es mäajlich, dise Bibel gaunz utwendich kjanen? Jieda Wuat weeten, waut et meenen deit. Krakjt eene rajchte Auntwuat haben fa jiede Froag un doch veloaren gonen. Weet jie, daut et mäajlich es? Daut es sea schwoa, wiels Jesus sajcht, daut de Bibel es läwendjet Wuat. Oba daut es mäajlich, de gaunze Bibel kjanen un nich daut eewje Läwen haben. Daut es, waut Jesus hia lieren deit. Jesus Christus lieet hia, daut de Leidasch, dee kjanen daut Wuat. Un see säkjen daut Wuat, woo see seelich kunnen woaren. En aundre Wieed to sajen, see sochten en de Bibel, waut see doonen sullen, daut see seelich woaren. Oba wie kjennen niemols de rajchte Dinja doonen, daut wie seelich woaren. Doa sent nich jenuach Jesazen, waut wie oppmoaken kjennen. Doa sent nich jenuach Jesazen, waut wie kjennen nofoljen. Doa sent nich Menschenreajlen, waut wie oppmoaken kjennen, waut jenuach woaren sennen, daut wie seelich woaren. Doa es bloos een Wajch. Daut es derch Gloowen en Jesus Christus. Un see, dee waut et läsen deeden un sochten fa dise Radunk, dee fungen daut nich, wiels see sagen nich, wäa de Schreft von räden deit. Dise gaunze Bibel, von 1. Mose bat Openboarunk, wiest no eene Persoon, eene Radunk. Daut es Jesus Christus. Un wan wie daut nich seenen doonen, dan finj wie daut nich, daut waut de Bibel von räden deit. Daut es eene Uasoak, wuarom de Bibel ons jejäft woat, un daut es om openboaren, wäa Gott es, un ons wiesen, woo wie jerat kjennen sennen derch Jesus Christus. Un wan wie de Bibel en irjent een aundren Wajch brucken, dan bruck wie de Bibel en dän rajchten Wajch. Wieda deit Jesus an vernämen. Un hee sajcht, un sien Wuat es bie junt uk nich tus. Wuarom? 43 sajcht hee wieda: Un ekj kjeem en mien Voda sien Nomen, un jie neemen mie nich opp. Oba wan een aundra sien ieejnen Nomen kjemt, dän woa jie oppnämen. Waut hee hia lieren deit, es daut sea väl Menschen, wie säkjen fa daut rajchte Dinkj, wan doa eene Persoon kjemt von Gott. Hee sajcht, wan eene aundre Persoon kjemt, waut sajcht, hee de Messias es, un hee bloos von sikj selfst räden deit, un hee een grooten Nomen säkjen deit, un hee Wunda deit, un soo daut aule woaren no am kjikjen, un aundre Wieed to sajen, hee kjemt en sien ieejnen Nomen, wie haben eene leichtre Tiet, daut auntonämen. Wie jleichen, wan doa Leidasch sent. Wie jleichen daut, wan doa Prädjasch sent. Wie jleichen daut, wan doa Rädna sent, waut sea fein räden kjennen, wan eene sea scheene un goode oppnämende Natua haben. Un wan see sikj selfst lowen doonen, wie aus Menschen sent foaken hinjaraun. Oba Jesus sien Wajch es aundasch. Jesus Christus sien Wajch es deemootich. Jesus Christus sien Wajch es toom aundre halpen. Un wan daut aul de Ea un de Harlichkjeit Jesus Christus trof, un wie haben vondoag von dit jesungen, Jesus Christus sat aul daut apoat. Nich wiels hee must, oba hee wull daut toom apoat saten, daut hee kunn een Deena woaren, toom ons raden. Un daut fält dan uk, daut wie dise selwje Utsecht han. Wie sieekjen Vesoonen, wäa Jesus Christus nofoljen doonen en Deemoot, soo daut wie kjennen lieren, waut daut meenen deit, toom en Jesus Christus siene Staup gonen. Soo wieda en, wie woaren wieda gonen en Johanes, en Johanes Kapitel 8, wie woaren 12 bat 30, een poa Varschen derchgonen. Hia lieet et wada uk von daut selwje, daut Jesus Christus sien Zeichnis Woarheit es. Johanes Kapitel 8, 12 bat 30. Hee fangt en 12 aun, hee sajcht: Dan räd Jesus wada to an un säd: Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Wäa met mie jeit, jeit nich em Diestren, oba woat daut Läwen brinjende Licht haben. Soo, waut meent Jesus, daut hee daut Licht es? Hee es dee, wäa daut Zeichnis brinjen deit vom Himmel, waut daut meenen deit, toom derch Jesus Christus eewjet Läwen han. Hee es uk dee, wäa daut Wajch jäwen deit, soo daut wie nich mea em Diestren brucken sennen. Wan wie en Diestanis gonen, wua een Stekj es, un wie en Diestanis waundlen, wie weeten nich krakjt, wua wie han gonen, un noch mol go wie han, wua wie nich wellen. Oba Jesus Christus es dee, wäa daut aules oppdachen deit, soo daut wie weeten, wua wie han wellen. Un en soone Wajch es hee daut Zeichnis von daut eewje Läwen. Wieda räden de Farisäa em 13. Varsch von Kapitel 8 jäajen am, un see säden, doaropp säden de Farisäa to am: Du jleefst een Zeichnis von die selfst, un daut jelt dan nich aus Woarheit. Farisäa säden en Wajch, du moakst dise groote, moakst een grootet von wäa du best, oba wäa best du, daut wie dit motten aunnämen? Un dan em 14. Varsch sajcht Jesus es dit: Waut ekj von mie saj, es de Woarheit, soogoa wan ekj daut selfst von mie saj. Wiels ekj weet, von wua ekj kom, un weet uk, wua ekj han go. Oba jie weeten nich, von wua ekj kom, un uk nich, wua ekj han go. Soo, krakjt daut ieeschte wieren twee Varschen, waut soo hieren deeden, daut see sikj wadasproaken deeden. Woo pausst dise Varsch met Kapitel 5, de 31. Varsch? En Kapitel 5, 31. Varsch, rät Jesus, hee sajcht es dit: Wan ekj von mie selfst sajen wudd, es waut ekj saj nich woa. Un dan hia sajcht hee: Waut ekj von mie saj, es de Woarheit, soogoa wan ekj daut von mie selfst, von mie saj. Soo, woo doo wie dise twee Varschen toopaussen, daut see nich wadasproaken doonen? Daut es wada wichtich to vestonen, waut de Meenunk es von waut Jesus en Kapitel 5 sajen deed un waut hee hia en Kapitel 8 sajen deed. En Kapitel 5 rät hee to Menschen, toom sajen: Ekj weet, waut de Jesaz sajen deit, un doawäajen jäw ekj dise dree Zeichnissen. Un hia sajcht hee, daut wan hee bloos auleen wudd räden, waut hee sajen deit, es Woarheit. Un wie vestonen, waut hee meenen deit. Wan wie wudden ver een Rechta stonen un ver een Jesaz stonen, un wie wudden een Zeichnis jäwen, waut passieren deed, daut wudd needich sennen fa aundre, toom daut aunnämen, waut Woarheit es, wan doa mea aus bloos eena wia. Oba wan wie de eensje wieren, un wan wie doa bie de Woarheit bliewen deeden, dan meent nich, wiels doa bloos een Zeichnis wia, daut dee eene Zeichnis oajch wia. Un daut es, waut Jesus hia sajen deit. Hee sajcht, daut, waut ekj sajen deed, wan doa uk nich mea sent aus bloos mie, waut ekj saj, es de Woarheit. Un dan wieda sajcht hee, daut Moses es sien Zeichnis un soo wieda. Wuarom es daut, waut Jesus lieren deit, de Woarheit? Hee sajcht, wiels hee von Eewichkjeit komen deit, wiels hee vom Himmel komen deit, wiels hee von dän Voda jeschekjt es un wiels hee de Menschensän es, wäa eewich es. Hee es uk, sien Zeichnis es uk Woarheit, wiels von wua hee komen deit un uk wua hee han jeit. Hee es von Eewichkjeit un hee woat fa Eewichkjeit sennen. Un dan de 16. Varsch läs wie wada: Oba wan ekj rechten doo, es mien Uadeel rajcht, wiels ekj doo daut nich auleen, ekj un de Voda, dee mie jeschekjt haft, es, sent beid doabie. Hia seenen wie, woo Jesus un de Voda toop schaufen doonen fa onse Rechta un uk fa onse Radunk. Ekj well wada Johanes Kapitel 3, 17 bat 18 läsen, daut sajcht et dit: Wiels Gott schekjt sienen Sän nich to dise Welt, om dee to rechten, oba dee de Welt derch am kunn jerat woaren. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo waut Jesus hia sajen deit, es, wan hee de Rechta es, wuaderch aule Menschen woaren jerecht woaren aum latsten Tiet, es de ieeschte Mol hee komen deit, hee unjastett sien Voda siene Rechta, un met daut meent hee, aule dee, wäa am nich aunjenomen sent, han, es unja siene Rechtunk. Un dan de latste Poat, waut Jesus lieren deed en 21 bat 30, lieet Jesus, daut wie wudden noch seenen, daut sien Zeichnis Woarheit es, wiels hee wudd stoawen fa onse Sinden. Un wie seenen en 21, dan säd Jesus wada to an: Ekj go wajch un jie woaren no mie sieekjen, jie woaren en june Sinden stoawen. Wua ekj han go, kjenn jie nich hankomen. Un froagen see: Woat hee sikj selfst ombrinjen? Un dan lieet Jesus wieda. En 28 sajcht Jesus dit. Jesus säd to an: Wan jie dän Menschensän ieescht woaren dootjemoakt haben, dan woa jie seenen, daut ekj dee sie, un daut ekj nuscht ut mie selfst doo, oba daut ekj dit soo räd, aus de Voda mie jelieet haft. Ekj well vondoag schluten met ons halpen denkjen, daut dis een wesset Poat von Gloowen, waut ons niemols secha sennen, ver däm daut wie ons Vetruen en Gott saten. Daut es bloos, wan wie dän Staup nämen en Vetruen, wan wie daut nich aula secha sent, woo daut woat aula utfaulen. Veleicht sent doa soone vondoag, waut daut horchen doonen, waut en Twiewel sent, onsecha sent, waut daut meenen deit, en Gloowen en Gott han. Veleicht ha jie väle Froagen. Un waut Jesus hia lieren deit es, en wesse Wäaj sien Zeichnis, hee kaun aule Sorten sajen von sikj selfst, wäa hee es, to waut es hee jekomen, oba doa es een perseenlicha Wajch, woo wie daut anerkjanen woaren, wie kjennen daut seenen, wie kjennen daut feelen, perseenlich aunnämen, daut sien Zeichnis Woarheit es. Un daut es, wan wie daut perseenlich aunnämen em Gloowen fa ons selfst. Ons Gloowen es nich foadich. Jesus Christus sien Jinjen en ons Läwen es nich foadich, ver däm daut wie am aunnämen doonen un ons hanjäwen doonen. Wie woaren niemols Jesus Christus sien Zeichnis foadich aunnämen kjennen, ver däm daut wie am aunnämen doonen. Un daut es waut Jesus hia sajen deit. Hee kaun aule Sorten sajen von sikj selfst, oba ver däm daut wie am woaren aunnämen, woa wie am werkjlich niemols gaunz kjanen. Soo, ekj well ons vondoag froagen: Hast du daut, waut Jesus Zeichnis jejäft haft, hast du daut perseenlich aunjenomen fa die selfst? Ooda es daut, waut Jesus sajen deed, waut hee lieren deed, waut hee sajen deed von sikj selfst, bloos daut, waut du weeten deist? Ooda hast du daut aunjenomen, soo daut du em Hoat daut weeten deist, daut, waut Jesus jesajcht haft, es werkjlich Woarheit? Wie woaren noch schluten met een Jebäd. Jesus Christus, dankscheen fa dise Bootschoft vondoag. Jesus, du lieedst ons aule Sorten, du jeefst Zeichnis von wäa du best, wäa du wieescht, wäa du woascht sennen un to waut du to Welt jekomen best. Un ekj bäd, Gott, vondoag, wan doa soone sent, waut daut noch nich han perseenlich aunjenomen. See weeten veleicht aule Sorten von de Bibel, see kjanen de Schreft goot, oba dee han Jesus niemols werkjlich perseenlich aunjenomen. Ekj bäd, vondoag woat de Dach sennen, waut see daut doonen woaren. Un Jesus Christus, ekj bäd uk, daut du woascht, wie wie en Christus sent, ons halpen seenen, daut daut fält de Gloowen en die jieda Dach. Wie bäden aul dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen.